Whalitua, whailaunga foi mataus, maiso sa awao mata maitai, o lava le malosi ole, ainga o le tua. Malo le, soifu manuia manalangi matafi, amen, ia le atua, te tonu manuia o tau tiute mo tau whaiva, ona o le anga le leia o le tātou utua. Amen, wha manui na i pere swafa o le tātou ni o Yesu Keriso. Hallelujah, vi ia ile atua mea, malava. Hallelujah. O tātou iai nei tai au. E sa le soswani ama le alofa o le atua ia, o le atua o ia o le nganga e wha mawhanawhana iai tātou. E le me alofa fo ia o le afo ia o le wha mawhanawhana ina o tātou po le perfetane, o le wha mawhanawhana ina o le kanesia. Ia le la tātou whanau nei, ia e selmane i o whea ule na mai nei wha mawhanawhana ina i tātou, whai mai ia o te iaia te oi, o te tūmo oi le tangata e loto maulalo. E ni loto maulalo i lalo i whanau whanau. Amen, hallelujah. Ona e sao le upo le atua. Mai e tū le atua mo e loto maulalo. Ona ra tūspa ia. Le Isaia sfuru lima, Isaia lima sfuru ma le fitu whai po sfuru lima. Whai mai. Mate no nofo ma le ua maulalo lona loto. Ia. E uia ele i ori taimi tau te waaitino ai fofonga o rele. Ia tātou loto maulalo i lalo nei, ia tau te mafuta ma le ali. E vi ia i pele tu i me uma, ia esele anga le lei o tātou tua. Praise the Lord, hallelujah. Ole, tātou mta upu le, tā iau nei e whaupu ina whampea. Ole, e sele ina le tangata le meana te luluina. Amen. A man reaps what he sows. Ole mea e luluina ea. Ele sele ina oi, e sele ea. Ole winga nao tātou mta upu. E sele le tangata le mea nate luluina. Ole au tūna mo tātou le tai au nei. So le lau tusi le kartia mta upu e ono. Oi nā le laa. Mau wai se au ma sosani mai foi le ngang pa ia e fa matala ia i tātou uma te to tas. Kartia mta upo ono fai upo fitu ma fai upo valu. Oi nā le la tātou wanga ia ai ole au tu na mo tātou. A man reaps what he sows. Lona winga e lulua tangata to se sele ia pe sele tangata le mea sa ia luluina. Tasi nei ia o onga. Hallelujah. A su e lau tusi, po tusi foi la lau tusi lau api noutsinga e su me moi. Tasi nei vahenga tā ua e ao lava ona toi whaamarusia. Wa mai ele ngango le atua le whiauna nei. I nei mawhain toi whaamarusia i tātou la hinga o le atua. O le tino keriso. Mas foi na tātou wō ma tātou paangalo mai mo mai so staffo nei lo rangi. Ina ia auane i. Auane i tātou waro ta mala ia tātou mata alia. Ia te ua i o tātou loto lea o onga ne tuspa ia. Ona ele se. Ele o se mea foi le whapea tau lava ina tusi, tau lava ina whaatumu e lau pepa tuspa ia, a ele ai telesono winga. A e ua o ina tātou o le whanau o le tua. O toi whamanatu mai la le nganga o le tua. Tau whiau nei la o e kālesia. O le kālesia Yesu o tātou. Ira ai maise o le tino ke riso i so se tafo nei laulangi. I o tātou manatua le mea nei. O le a lava se mea e totoe le tangata. O le a lava se fatu e lulua le tangata. O le fatu lava le nā e toe sele le tangata. Mana ia la tātou o iai. I le ka tia mtau poe ono le fai upo e fitu, ma le fai poe valu. O lo iai le fai upo whapea, lela fai tawina, fai upo e fitu, ma fai upo e valu sisile iai, ia fionga o le tātou tua e whapea. Aua nei whase ina o tau, e le ulangia le atua, awa o le mea luluina tangata, o le mea lava lea e sele ina ma iai e ia. Fai upo e valu. O se lului la lona tino, e sele ina ma iai e ia, ila le tino le mea pala. Au se lului la le anganga, e sele ina mai e ia i la le anganga le ola e whaavavau. Ia, whaafonga leo toi whaitawina. Aua nei whaseina o tau e le ulangia le atua.
Awa o le mea luluina tangata. O le mea lava lea e sele mai ai e ia. O se lului la lontino e sele mai ai e ia i la le tino le mea pala. A o se lului la le nganga e sele mai ai e ia i la le nganga le ola e whawa wau. Ai alu nei whaitau ia verses ese vole ngana Pertania. Ia e tala tusa malava. Tasi la se verse mai le fa Pertania tfi whaitauina so sani mai tatou fa Samoa NIV o lo fa pe mai. Do not be deceived. God cannot be mocked. A man reaps what he sows. Whatever sows to please their flesh, from the flesh will reap destruction. Whoever sows to please the Spirit, from the Spirit will reap eternal life. E ele si falili unga e whapea, lona falili unga whapea. Hallelujah. E le ulangia le atua. O le alava se fatu e toto le tangata. O le fatu foilea na te seleina. O le si fale unga whapea, o le olanga o le tangata i aso uma. O le olanga na te seleina. Il se fai unga le. Ai a toto e tangata se fatu silio na le. Na te seleina le manuia e silio na le. Pati fa Pertani o le utatou faita wina il fai upo e valo fa pe. Whoever sows to please their flesh. Ia pula o e pola lau fa Samoina. A tatou soso atu lava i le mele tatai anga i tatou mtaupo. O le tangata na te whaia se mea mo ia lava. E whawhiawhia ilo na tino, whawhiawhia o na manatu, whawhiawhia so na langona, e whawhiawhia o nga e tali mana onga o na whaalongona. O le lava se mea e whaia tangata whawhiawhia ia lava ia. E whai mai na te sele ina mai le mele na. Ia, le whaale ton. Ia o loo ta ua le whasamoa le me pala. Ai fai mai a whapea e lulua tangata ia se mea mō le anganga, o le anganga pa ia. I le tuspa ia e leni o lo manino e whapea, o le a se mea e whaalongo e tangata mausta i tangata i le anganga pa ia. E mai le anganga fo i le na, le ola e whaavavau. Me whale nā tātou titilo le whasamo, o lo ia le anganga o le ala poa. Lo na winga e whaasino le anganga pa ia. O le so soni mai la mo tātou le tai haole nei. Hallelujah. Pea tātou wanga ia tātou te mata. Iai te lole ua manino mai tātou mata upu ia o le mea lava e toto e au, e sele e au. O le mea lava, o le fatu lava e te toto ina, o le fatu fo ina e te sele ina, e te se ia i se aso ma e sele ina. O le whamalosi la ma le whiau mo le tino ke riso ma le kalesia i su mai tātou lava o e mwhanwhanongo longo mwhafonga mai. Ina ia te o tātou loto e tolu lava ma vahenga te tele leitu tono whai upu. Leitu tono whai upu. Me mua o le atua. Me lona lua o le aune whaseina tātou. Me lona tolu. E le ula se o la uia le whaliliunga. E le ula se si le atua. O lo whape mai e le ula ngia le atua. Ia, a le la tato atu e tato whaso solo tuai. Ia, so son mai le nganga pa ia mo i tato whatalo furo tua. Uma whai au tua whawelawe mai o saunki ai. Hallelujah. Tato o whai mua. Se yo o tu lava ina tatou o i le autu o le tai haole nei. Hallelujah. I le whai upu mua, o loo matua whamamafa lava e Paulo tangata teito tasi. Tangata teito tasi. O loo whamamafa e Paulo tangata teito tasi, ma o lātou tari atu. Tari atu i le taimi o lai mana o mia i le tangata sef soswani. Hallelujah. Mela lea whai mai le tala le whai upu mua. Le au soe, a whai e maua se tangata i se tasi anga sala, o outou o i lale anganga. Le ua pa ure tangata, il whai mua la, o lo whai mamawhai e Paulo sana whamalosi mo sos tangata lava. Hallelujah.
ila na ngaruanga le leie te tau ona fai. A whaapea ua a fias tangata langa sala, a waia a firo tangata langa sala, o le almea tupulo no langa. Ia, o renga ngana wha sa mua fo, masa pisa i tātou, o koe ai pua. Ia, o isi wa o re tara sa o aia, o pei o pua, e le ai pua, e pei o pua. O na ua tāngofi tangata mbai, o koe ai pua leo langa, e le ai pua. Ai ua pei o pua, ua umona whata e le ina ma whaama maina. Ai toi fo i le pua, i le lopala. So se pua ala ia la utau ina tu ia pua ala ngol pua le ka mai ele o fa pe mai tu lo lava tu ia me tu lo o le pua fa ele le pua le fa ngo firma la mai a fata ele pua o mona mama ai to fo ina pua elo pala e to saula o matua mafia fia para lo no tino le me salo pala ai ngo fo le poto ma au mai tu i to tonu o le afionga le tua e fa atusa i ele tangata wa halu wa solo muri e fa sanga iluma ai alu solo muri ko so la fa sanga iluma la face mai ka ika ala alu solo muri so le upper tani o backslide wa toi foi ese wa halu ese mai le ali le ye upo ma sant fa longo la occasion foi tua wa toi foi tua lo no winga wa toya fa vai lo no langa wa halu ese mai Leli il upuna masa ni fa pertani o pex like longa winga ua toi umatua. Hallelujah. Ole ngai ngoinga la re tangata lai la le nganga. Ole ngalu nga lofa le e fa i lo atuai le me tatau ona fai e tangata uma o lai la le nganga. Hallelujah. Le fa pe mai le fiong pa ia le atua o tou o i la le nganga. Hallelujah. Fa mai la ngaru ngai fai to e fo ia to e fo e fa fo i mai tangata le fa fo i mai le au soe a fai e maua se tangata i se tasi nga sala o le tele o le fe au nei mo le kale sia Yesu o nei fo i taimi fo le a pa ur tangata wa fina ba e wa make ia ma fa fonga mumu e ngame e make ia me siria ia angusa ia vivi mai nge ka vale lenga mai ngo fo ia la ko fo i kua ia me siri make ia kalo fai make ia ole o onga ole fe au mole kalesia a Yesu o ri tangata ua vai o ri tangata ua foitua o ri tangata ua afia ona fa pungo lo fa pe mai a fai e maua se tangata i se tasi anga sala e lua vai nga te tele i to tono le maulea pe atata o atu i to tono le mau e lua vai nga te tele o le tangata ua maua le anga sala ua le toe ia i to tono fa poputonga ma le tangata o lai to tono fa poputonga a lai maua ia i ngai le anga sala tau titi le fole le la ka ko susu e a fa pea ia a le la ka ko maulu tonu le moanga sau tau te mata ile ano monio le me le au mai le fe au mo tatou e ia ila le te le ia o le tiute ma ta fa yo tatou o ila le nganga lo na winga o le tangata e ta le nganga o le tangata e la ngona le nganga o le tangata e fa longo le leo le nganga o le tangata e ola ile upo le atua tangata la na le fai mai le fio pa ile to o tona fa mai fa foi mai le ua le ko fa o inga ua fa peina wala punga le i ele o ye fa o inga la ua ile fa peina fa foi mai le ua fa peina a ele vai nga tauna ina male loto o le anga malu ai mai se to inga tangata fo le wa fai le o langa wa ko ma ko i fa le kongwa le la wa wakulo le si ke siano mo so soangi ai fa liu ke siango le o ke ngia mo fa ko fa so soangi wa ngo fa ya ku ya oi menga o fa ko o angela o ke ngia fa ko ya fa mai la fionga le tu ya o haru mo mo okay te le io le onga o fe au ne o fe au mo tatou le fa na o le tu ai ba pe sila yai o lo tatou tiute o le fa foi mai le ua fa peina
ua le o toe whaolaina a ua whapeina. Ma le loto ole anga malu, loto maulalo. Tala noa le mu iai. Sau no whai pua lua whai mai, ia o tau sui au tau avenga e ave. O le si foi le fe au le lei mo tātou le kalesia Yesu. Wa le isi so tātou le isa na avenga. Ele o winga nga i avenga ia so ia makule ia mo mpopo ma mo mai meo o me ai mai ukor kalaloa. Au avenga fale nganga o mea lai tinga ai, o mea lai mafatia ai, o mea le o ese mafaufau, o mea le mawhau na ngalo, o kua inga avenga nga o le mana o mia. Le tala no tu spa ia, fai mai la, fesui e tatu avenga. Fesui ia tatu avenga, fai mai, ia o tau fesui ia o tau avenga e ave. Ma ia whapeo no tau whaia, o le tūla whonoa a ke riso. Te lore te lei o le tiute o tātou la whaoraina, o e u whatua tua ele atua tau na whai. No winga o nei mea, te lei o le tātou ngā ruenga e te le, o nei ele wanoa e te la unga ele upo le atua. E ele stemile na whai atua tātou a onga ele o winga nga ele pule laa, a o winga ina ia. La unga le upu, tāla i le upu. Tāla i lo tua oi, tāla i a wo, tāla i sosa no whanga, e la unga le upo le atua. Whai mai nara whai upolo, ia o tau whisui au tau avenga e ave, te loa a wha apea e o Yesu na hama o moalon sa tau. Sau lo le sia li inga sku i e sa kaulo ngā kia moa. Ai le wha sa kaulo oi le li inga e wha sa kaulo ia le inga a matai na moina sa tau. Le whai lau o mai a tātou. O lau avenga na e, o le winga upu whisui a tātou avenga. E te mawhauna e wha amawhanawhana, a e wha amawhanawhana si tangata mawhatia le upo le atua, ua e nofoma au mai le si vahenga o lana avenga, e te aveina. E umai whola lua wha asoanga, wha alonga atu tangata mawhatia, ua iei le mela wa sui tono ia. Wa sui lan wha alonga wa maa pe ua matu atu seisi mea, sa mamawhai ia te ia. Le winga nara fesui o tātou avenga. Nei lor tangata mawhatia fo lele ala e le hei ma ses. O le si tangata lo whai atu le nganga o le tua se alu ief so swangi a kusiko inga ngale, si kamanga le, si tinana le. Ai leo whai anar. Te lor tā ue. E mawhatia nei, e te mana o mia le so swani. O mawhatia, o te mana o mia so swani. E si tangata la lui fo nei fale na te le mana o mia i e se so swani. E le upu hoi masa en tātou le se tuwha maunga. E mana o mia uma e tātou sosoani. So e ala ngata taula o na tātou fesosoani le tasi i le tasi. Amen. Ia, turi mai la ia lea se o tātou ho o mai lalo i le mele wha mamafa i le whai upo e fitu. Whai upo e tolu a wape a manatu se tasi o tangata o ngāia. Aile ai upelo ngia o ia e lona manatu. E kale sia Yesu. Ia te ue o tātou loto mea. Aua nei manatu i fose tangata o ia waonga. Te loa a tātou o le melea i whai upo e fito lo whape mai. Aua nei whaseina tātou o le vaenga mua le maua o ngā mo tātou. Ia tātou loa. Aua nei ese tasi o tātou e whaseina. A tātou o Tracy Mare Amatanga iei le na whaseina. O le whaseina ngā leo o marikei mingei. O le ae makua i kele ia se. Alela ua popo i mai la fionga pa ia le atua mo tātou. O le mea mua nei a mana tua tātou la o keusano. Aua nei whaase se ina tātou. Ai te loa le mea silio na tau whaase se. E le, o le mea whaingo whiele a tātou mamla mai. E le tinga ina le se sau whaase, e toi whaase se a e tātou. E ma whainga e se a oi ate oi. O le mea silio na tau whaase o tātou lava manatu. Peila le mea le whai mai whai poe wha. Whai mai whai poe tolu. Aua nei manatu se tase o i o tangata o ngā. Na iei teime whape ma tangata o tangata o ngā. Teri koe ngofua ia ma. A ore wa aia rea tu. E le o ngā. Lai manatu ia o ia o ngā. Ar si sila lea tu e le o ngā. Whaftai lea tu o na te o ngā. Ta alo whora tu. Mai whai vi ele li ia o ngā ta ua. E whai si o ia ka mai whasi o ngā. Wai e istangata e ngofa pea kua le ai so wa o ngā sori. So le mo kua e le o ngā se vai e intangata wha pena. Se mo kua e le o ngā o ia mo kua le o ngā o se mea. Kei lo e le o ngā ngei ai o ngā kai au.
Ia aua nei whaseina tātou mele whapea mai. Ia o tangata o ngā. O tala leo tala Paulo le na whaile kalesia lea. Awa lai mawhau tangata o le kalesia. O la tō tangata o ngā. Whamailo Paulo, vai e whaseina mua tātou mena. Aua nei manatu sestasi o i o tangata o ngā. Awa whamai e whaseina e ia lava ia e leo ki Apollo. Ele o sakangi o kau whase, a ele eise kau whase mua o lua maroka a mawhauwhau. Wata manatu I whaata I te hia. Ka ke mangaku I whaka ika ia o ka ika waka mai. Waka mawhauwhau I whaka ika o ka ika waka I romea. Ka ke mawhauwhau au rea se ka se kusa maka ika. Wa over se se. Alea onga nea tuspai en whai Paulo ka si Filipi. Hallelujah. Ia taitasi tangata manatu male loto maulalo. E sili seisi. Ngai lo lok felo lo I marko inga mafau foilele o ka ika aya o mafau uma io ke fua o uma o la unga sili o la ka nenge sili e mafau I foka ika io o ka ika mal langi a ko kelo o makwa o valo ka se pe ai estanga ta fa pena mafau wifo e to inga mafau ngana a este ngata mana tu natu whapena, wa e whase se ea, oi. Angale aia. Ngā ua e koe whase se ea, oi. Ana le se anoa, le whesosani mai o le atua. Oka se maha ngai o ngā kala. Saulo le atua whao ngā oi. Ngā lai o ngā maua I sosani. A o le atua le amatanga o mea Amen. Tato mata la ile mele tau la ile tato vai. Fai poe fitu. Aua nei whaseina o tau. Awa ele ulangia le atua. Aua nei whaseina o tau. Ele ulangia le atua. Me ia honga I o mene. Me mua. Aua nei se tasi se. Melo na lua. Ele ulangia le atua. Melo na tolu. O le tangata ya. E toto mato se sele o le matau fa vai po principal le la wa mai I vanga fa nga mai apostolo le matau po le principal le matau fo I male talia sowing and reaping le la wa mai se fe auta ua I le kalesia wa au mai fo se fe auta ua mo le kalesia Yesu le tai au nei mo ta tou samone ai mai so tino ke risolo mai mo mai ia au nei fa se ina tatou ele ulangia le atua. O le mangai ia pe atatou o taitasi ai foi mai. O le mea e luluina tangata. O le mea lava lea e seseleina mai ai e ia. O le whamanatu ma le sosani mai o le nganga o le atua mo tatou. Le kalesia Yesu au ia e loa mo lo serefia o lo o tatou lulu I aso uma. O lo o tatou lulu I aso uma. So se tala e tala noa ai o nai te lulu. So sau ngai ngoinga e whai o nai te lulu. So sau tala noa e tala noa ai o nai te lulu. Au maila le apostolo le whainga lea. Whatatau whai whatoanga. So se whai whatoanga o lai lulu. A iei wha moe o le whai whatoanga. Iei le aso ea. Iei le aso e whawhai ai. Iei le aso e se iei. Iei le aso e matua ai. Iei le aso ea. Na te toe whaonga ina ai le whatu sa ia luluina. Tu mailo le apostolo anga I le kalesia I le tūwhalenga. Ia tātou loa o loo tātou lulu yaso uma. O tātou winga whalia nei, ne tau te lulu. O tātou whamtalanga uma e whai nei, o le tau te lulu. O tātou wanga e whai yaso uma, o le tau te lulu. O tātou upo e whaalu, o le tau te lulu. O tātou winga I so se taimi, o le tau te lulu. Mai e wha manatu le whiau nei mo le kalesia le atua. E iai le aso tau te sele mai ai. Le mea lea sa toto nei, o le fatu lea sa toto nei, e sele mai tai hao. Mena o le wha au tu wai le tātou mata upu tai hao nei le lunga tātou screen. O le alava se mea tau te luluina, o le mea lava naia tau te sele ina. Ia ola nei whasei nei tātou. Whapea e lulu, ne whapea, ia se me kupue. Le atua I o le atua alofa e. Paua ua mau fui ai, o le atua alofa. Le ai. So se mea lava e toto, tate toe sele ina.
ole momoni mai la le nganga ole tu ole fe alu nei ina ia fai ma fe auta ua mo tatou le ka le sia Yesu tatou fai tete se fatu lo tatou totoina musu lo tau ia ole ko inga fakule ke ko ke min na ko inga fakule ke ko inga hallelujah. Ole a tatou tartana no la ile tu falenganga. Ole ase me ole o te ola ile teimi nei ile mafutanga au mane atua. Ole mele au te toi sele ina ile aso wa tofaina ile atua. Ole ase me ole o te toto ina ile teimi nei a fai fate tainga la fai atua a fai o te fia toto mele o pepelo. O mole la wasa me ngaka mai la wasa. Momole o pepelo le ata e mata emo pepelo pule o le alava ko inga pepelo e ia le aso ka ke sele ai ele fa pe ka ke lulu fa pe e ni ka ke le tu alo fa ka ia ko mai nga me lo fa le tu le ale o manino I fa manino mai mo tanto le ase me to fa au sa ngi fa au sele ele sele fotato sele al fai fau il mesa ia totoina o la fosse me na te toina fai na e totoi lo loto na te lu le fatto lo nau ile tua o le ale tani ma ia io tala le fai mai l'apostolo fai mai o se lu la lonatino o se lu la lonatino lona winga o le tangata e lu pe fai se me e fa malia ai lona lavatino fa maria fa maria lo no loto fa maria me na ye o tato mana tu o tino tu na now say amen fa fatasi o tino tu na now e te ile nganga a wa le menga o king wa fa o le makwa ika o king o ngeme o ro ele fia king o mengi o tapo inga ile tu ele fia king o mengi o kuspaia ele fia aisa langa ele o se me far kingo o kuspaia e fia la le kingo ia me fia el kingo fate chainga a fai o kingo fia era kapi o le kapi ele o se me falenga po la munga la I felem fa o kanga o que era kapia aisa langa la manga o kingo a fa pe o kingo le la alu savale munga la alu kakalo o me falenga ngar kakalo qua la so kusala ele ia fa mal panga se ka vale so ai le ska vale pe alo ka fau kau ole ke kau ma ua mai ole fa fata tinga nei o tatou lo le se singa le memo na o ile tino ma le memo na o ile nganga a ole mele fa ma fa le apostolo kalesia o le tangata lu la lo na tino hallelujah a lu la lo na tino e sele mai la lo na tino le me pala o le me pala o le upula ia ile ngana eleni o le corrupt o se meu fale nga ina o le upu corrupt e sau mai le ngana eleni o se meu le toia nga o se meu ua lafo ia lapis o le tangata la lu la lo na tino e fa malia lo na tino e fa malia o na manatu e fa malia o na manaonga fa malia o na falongona e au no ma fa malia o me mana o ile nga paia e sele mai le mea meu lafo lapis la le wingortala e kake ko se lea le me palo no winga o le afi o se oli o le famanatu ta ua le nei mo le kane sia Yesu ina nei te o tatou faapea ele ai ele se me faapea ale ai ale mo afai mai ele ulangia le atua no winga o se famatalanga ele pepelo le atua ia na forfolanga I fai mai ele fa pe fa mai fo folanga le tu va ko I au kala pesto ane tu o ke alofa le ai ele ulangia le tu ai sa wo lo lalo ole me luluina ele tangata tato va ai le termine te ole le la uta watu I le tato ainga la inga le tu me nei ole tele ngase ye au mai fa malo longa le tu
ua lātou sele sele ina le fatu sa lātou totō le teimi o le malosi. Keimi o le malosi o le pia, o le whang malosi, o le maruanga, o le aisa, e leo le vai aisa fōle, o le aisa le kuringe leo leo. O alava koe ngā me whapenga, o me lololo, ko sa oisi tangata mai, a waku whan mai whan mai le asa. O le ha e pora le ngore asa, e pora, a whan mai whan mai, o le me whan, mai maa fua mai i pia. Si? E le whapeka ke kausami mea soa mali e whapea, li kai a, le ai, e sele fo. So se mea e whai, e iele ono sele selenga. A e to tō foi le loto maulalo, e iele selenga. So se mea kau ke whai e lalangi nei, e iele ono taui. A leo whamanino me le whianga pai a le atua, o le alava se mea tātou te to tō, o le mea foi le nā tātou te a, sele ina mai ai. Mera nā, le tau te mata i le tae haune nei. E le tatau no tātou whapea, ai lunga e sa o le atua. Le ai o le atua, pau ale o le me, o le atua le sepe pelo lona fufonga. Amen. Le lau fai mai na whiong pai e le atua. O le lulu ila no tino. Ia, o tātou umare le tino. Au nei whase ina tātou ai, toi ngā mafofonga whapea, ai se o me le whai loro ngei. Me whai laro ngei, whawhe e les whanga urko inga seu. Mauri longa iwas furkau sanga, me whore warenga mai ngai, whanga i elanga whenkalas whanga urko inga. A whawlawe le, au mai le ola mai whanga, e au mai le atua, o le atua whananga. A me whoi las whanga au seu, ngai ka maiki mai whafo re, whamangaku mai ngei, ka sea singa paelo le nga mai vai di mai. Lulu. O le whiau leo a leuna watu whapere whiau nei na mai le atua. Ia tātou I loa ta I totas. E iai le aso tau te sele ai. Le whatu o le to tō le te min nei. O lo fia foi le alii. Ma lo to anga I le upu. Ma lo to anga I te ola I ala o le atua. E le sele I fuaresi. E te sele male alanga fia. Say amen. Mela lea au whaafonga mai se tangata I lunga o penga ta whailangi mai se o tātou Samoa nei au e whaafonga mai o nae te tau mawhata paalawa ngai ke ula ne le ua waku sa saa o au mai le Ia I loa iei le aso e ke sese le ai pe ele wha maunano Whai fo iska ka ingo pia le whainga ko e iei le aso e ke sese le ai A or au tu sao le ua mai le atua mo tātou le kalesi aisia lango le atua lo fai a tātou e mana o le atua tau te ola I le ola e whavavau whamanatu atu le tino ke riso mara ingo le atua e lua ola e whavavau o le ola e whavavau le manuia ma le ola e whavavau le malaia wota ua mele o le ola e whavavau ona e le muta O le ola la e whavavau I le manuia wa saunia I le atua ma le ola e whavavau I le malaia wa saunia foi I le atua o whai tau le Isaia 5 a le whai lau assignment le whai kau le Isaia 5 o lau I le whamatalanga whapea ua whaalau te le se oli ia lava ua whaalau te le e ia lava o na winga fōringa mai tala perfect o se oli sa lau I kiki A walau ke le. E le se asonga o wako e whapela o ka vale au tau o tu le si pito nu o tu si mai le lau papa o whele ua tele. Whai mai. Anu le mo. Heaven is full. Whai mai anu le mo o kumu le langi. E le kumu le langi e fiu e wha kumu le langi o le langi ka penga le atua le ka penga as kon kalake. E o foi se oli foi ka penga le atua le ka penga se o ka muka e fa lau tele ia fa mai o to tele tangata e nga ia tu iai o le fa malosi la mo tatou ina ia to e liu le tatou luluunga I le itu le lei lulu le upo le atua ola le upo le atua to anga fa maulalo to anga fa mangalo e ni lo to maulalo ila lo ifo nei fal se ko unga ila lo to au ngi lo ko fa mangalo se italo talo mai lo to fa ma
to anga fa mangalo. Amen. Ke le foi fa mangalo foi wa e mai fa mangalo ai le ngar. E fa mangalo ai ole a ke o yo vai maka. O ko nga le sa ngi. A fa fere me le ole lulu. E ola o lo ko mar pepa fa ku pinga ki ka ai ko fa pe lima aso la ku ko kupu sala la olen e o le fa ko ke na ku fa kasi piko kasi kangul parpala e ka fa yo o la lava ko nga fa ko pa u parpala e ka kupu ele tu fa le nga o le ale fatu tatou te tu e o tatou loto tatou ola yo tatou loto o le ele e tasi le loto o tangata ai alo fatusa Yesu i ele fa o itu ai ngā loto fo ia ma me o le ato tupu i loto tangata o tātou loto la o le ele e mana o mia se fatu le leie to tō ai na ia se le sele ma iai le ola e wha vavau ma ngai ia o le whai upoe valu whai mai o se lului la lona tino e se le sele ma iai e ia i la le tino le mea e pala o ke ofo se kangaka ai koe fie lului lona tino lulu me fie le tino lulu me nau ye mata o tino me ia le fa mai tala tu spaia o le tuina nau mata o fa manatu mai fe au nei mo tato tuina nau mata tuina nau o tino o le fa lia o le nei o langa ke lo sau no mo me ngar fa lia vale so ai fa mai atu spaia fa mai o tangata e fa meia e lea lofa i le atua. Ai fai tau ne tuse ia kopo mta upo fa. O lo iri tala fa apea. So stangata e ola i la le tino. O le ita lea i le atua. Fa mata e tau te e ese le lo loto re tala noa le fionga le atua. E wai le ese se ita le atua. A ita ne se tangata. E lo le le alo wita. E ke re koe fia alu iai, e ke ku mau fōringa fōle le fia fasi iai, e ke wawa ailan meo ke mawai oi, mea ngaka ule ika. E le ina se sau kufa pe ngai lumo le tō le kua, makua iau le fia iau. Ai aka whaia leo langa leo le tate lulu ua le tino. Whai mai a kopo, o le ita ale nā i le atua. E a watu se wha manatu mo tātou le whanau le atua, whai tete le fatu ua tutou. Ta lo foi lo tua o ma fai ki ai lo lo pepa fakure an causa un e kokor vaso. Ki ai sa o la pisi pepa fakure an cau kokor vaso ngi. Sui se pepa fakure lei. Amen. Nga wa i le upo le tua ke lo a nga wa i to anga to toro nga wa i le me fu mai. Kua fefe le fatu e sele mai. Kua e manguia. Ai makua fefe ki apolo yao. Ai se alanga karanga kuspaia fai mai nga wai le atua ona te tele te apolo ona sola ile oia e mo nga wai mo muri keke vai lar to anga e lu nga wai ele nga ki apolo e sola ai e sola i foi ma fo fonga le lei ai tafele mu mai ar famoni yanga to tonu ai e manao le atua e manuia o tātou ahinga. E le manao le atua fo le tau ana o mai le lotu. Ia au ne ave tātou man tangata lotu. Ave tātou man tangata tō tino le maa lo le atua. Amen. Au ne ave tātou ta whapea. O loku o kua ile. Le o au ia le loku o kua ile. Le ai, e le sao le mea ngā. Ia ave tātou te tōtasi ma tangata tō tino le maa lo le atua. Say amen. Ia unge fa pe me sile o mo le loko ia vai le loko le o ku ye. Pese me fore le fa pa sir kai. Le ai ia ave o se me mo ile maftanga tangata ma le tu ai se langa ye le aso ya. E fa fa ye e le aso e sele. E ma dia o tala le fata o te Yesu va mai lo tu nei foi le matau te fu o la. Ola au uma le fu mai. Te lota no tu spaiato e fatusa tatou ila fatusa tangata ila au o fatoanga fatusa le vine fatusa la au e ko kiki au mar ku spaia fat e o ia Israel fatusa le vine so reka o a ko ngala au e fakusa
E whaatusa ia e le atua tātou, ai o le eimo le atua ia fua ngala au. Ai maa fua nga fua. O le toanga e toto, le mo le loto ngā wai, usi tai. O la ina o le afionga le atu. Mea ngā leina fua isi la au. Tatu wawai mo mole la au umanko koa lu la il fai whakaanga whērua ia le fuia. E le aveengi wheki leisa. Kukua ia whapea. Ai wawai mo mole la au e toanga e tausi. Wawai mai la au e luma nei whatoanga e tena. Le asau sile sile mai la. Ko anga e kausi. Ko anga e whamama. Ko anga e aru e lau kaimi. E whape ngā foi le tū whale nganga o tātou la. Tele la au e o tam whai e te usi la au. Ai nei roa keu la kula. Ale o onga na lo fai mai o le alava se me toto o le me foi naia. Se le mai te lo la me tau tato anga e fai. To anga e fai le upo le atua. Ngā wai vai la manuia. O si a inga e fia manuia. A e lau tele o ola ina le me tatau wen manuia. Hallelujah. Na ua e sa fai mai na ua e lala mai mai e whafonga mai le upo le atua. Na ua e loa ua e suinga o manuia o lau ahinga nei. Ona ole upua le atua. Ole upua le atua. Nei mas whaingta. Na olo ta fia tangwa e whai maka ngā wai ei. A e saua le atua e whataunu. A mata atua le manuia le ai. Manuia le si e lunga whape le alu al manuia o le atua. Manuia o le atua e alu al whape lunga. E le alu al whape lan. Tātou tauna alu whape lunga. Aleluia. O la lange e alu whapea ko e alu whapea. O la lange e alu whapea. Aisea, fia sili u mātangata. Ar whanau le atua mata atu lalo step by step. Alu ai lunga whapea. Se o ka kou au sia le. Ao le kilea. Lulu. Mai le poto o Solomona la na tusi o whaila aunga. Awana i mapulo lima le lulu. Po le tae au, po le auli, po le afiafia wai le ilo po feo me ia manuia. A misi marikai au ai e loiri whakun koko a e pingi mai le auli. A la inga le auli, a la e tali mai le afiafi. To anga e lulu. Lulu le i tū le lei. O ngo sailo fia misa. O isi kakau mo kwa le lava vāfui o ngo sailo me lo loko maulalo ngā fia fusu hori me so. O ngo sai pea. Ta alo foi liste ngata mai fai ai o oio tangata ono sai. Amen. O isi ngaka ele lo on sai. Mga mi lo sai. Ke lo le alu fa tanga. Mana mi foi lo sai. Lu lo sai. Le fai mai tanga Samoa ingur fala au la po nga lo sai. Lu lo sai. Lu la lo fa. Te lo sostangata lo fa e lo faina. Mai Yesu amuia e lo fa to wa e lo faina mai la to. O isi ngaka nga o e lo fa mai. Ar makwa si fiore lo fa. Ke lo ke lulu foi le lo fa. Ai to anga lulu le lofa e tapena le to tangata e alo lofa ya te oi. O le tu le lena ai o fai ungo mea o le ungo o le aso. Fai mai ya el sele mai ye le ola fava. E tangata fia le fava. Amen. Ka ko uma fio le ola fava le tu le ola fava va tasi ma le tua. E le ola fava va kasi ma ki Apollo. O le mea ta tau ona na mai le tua wha manatu nei. Ona o tātou i le tino le nei e wha umutia. Ai o le tino wha le anganga e le wha umutia. Lono winga e whano le tino le nei whafo tanu le palapala to e foi le palapala. A o le anganga o tātou e le oti. O ina tonu ala e mau mas wha malosi mo i tātou. Whea alu i le anganga pe a whainge o le o langa ne o le whainge. Ko inga ngau. O le si alang sa vali o ko inga ngau. Aso ai ele fa ola inga mako inga e se o ka mau fa ilangi fo longa e fia ula loa va ila ka hanu la ko so se inga so mai se kare ki wa a ko fo mai le se meu ai ka fus pa ala o ka ro ki nga se o le mera fa fa ftai le tu fa o tanga ma listo ino fa o ina lonanga o tu ina le tau te ala ina tatu o mai fa o nei. Le ala wa vatu fe au nei mo tātou le kale si Yesu fa more more le o fe tau tātou lulu fa mai o se lulu la lona tino ele o winga le mele fa pe ia ungi ko se duo lo fonga ia ungi ko
vari o kingi lima, ia ungi koe vari varia, purum vari whale fui ere vari, oi mo meo me whapiko. Ere o winga whaapea nā, e winga i le me fia i le loto. Loto e tu ina nau, i le loto e whano i le anganga. Lala e nau whaapea nā, a whamaila tuspaia, o tangata e lulu mena, o lala me whanau mai me pala. Whanau mai le alu le afi, whanau mai le alu le ola e whaavavau, whaatasi ma le atua. O le toi whaamanatu la mō tātou, ia tātou whaitete, ia tātou lulunga. La se tala wa manatu la whaia, ong sa ile mua koe mawhau ko a aluaku ailo. A wāra kei mea ma mulu ai, ngā ua whaisinga, ua koko sau whaku se kasi ngi asu. Amene. Mele a e whaalongo kua hika, whae keke ar kei me ke ika ngi ke ua keringi au whaku e koko. Ia e ongo sa i ar kei miringa. Langa or kei milianga ngai ko i fia ke Apollo. Vai malor ke Apollo wa hika kuro i o kufa mai. As. Ai sa oi, os sole me le fasa, ai sa oi, os. Ia ngo ka anu le fai. Ke o ke Apollo pe or kai fau. Si lier fa akusar ke Apollo pe or kai fau. Or kai fau ska ia kai kanga ka kuku e kura ko mukuka kai ka. As. Nga alu kai fau fai nga ruanga akalafi e kua i le fa. Ya, ele o kai kala ya o ra kai fau. Fa penga uma mele fer ke Apollo. Nga sau ke Apollo fa oso kai ka nga alu le o ia ka fa. Ai mu e fu kai ka vai vela. O ka mo mai. Or ke Apollo ngar ka fa oso so mana mele fai ka fa le anga inga ina ia totole me ina ia fua mai se fua e pala. Sele mai me pala. Aia mataala tātou le kalesia Yesu. Amene. Totono lo ainga, toto ina. Totono lo farfainga ruenga, totono le olo nu, totono le pito nu, totono le vao tua oi, toto ina le fatu sine na le lei. Awa e sele mai ai. O si sele ngai muri ai foi sele o la fava. Awa a makanga e sele ina le tele o nganga. Aisia, la fa longo mai ai ko ko fak. Toar fatu. Hallelujah. Falongo meriska e aonga o mea kaure atua. Praise the Lord. Pi ia le liu au dia wharingi ato fau. Ia mai a kako ka ko whaingaruanga mai kako ka whangoka. Vi ia le li. E whaalongo mai kua e whapea. E se laa inga ia pe lai ola le langi. Koe kiki ave ola inga laa inga ia. Kako ia kako e poran mea la kupu. Whera ko ke loko e. Ia ka kuo, a makanga e sele inanga. Hallelujah. A fa pera fa no mai. Ko ngai le a kura yo. O a ko nga me ka ke loi. O ma ko nga fa nga fiu mai su le li wasi nga le o ka foi. Aisa. Wa be ai ka au ira nga ai fa kasi ma ko. La le nga fam talang o fa upunga uma e fai I e au a ko I kwa o I ai me ser ka ko fio anga waka ko fio anga piso kurkuru fore a I o uma talo fore to ma fai o una ke la hunga o pole tu lo tu amen e mo ia kasiri pun kakangi ai langa lo fa manga lo foi ngame la le mele fa mafa o se lu la lo no tino fa mole le kalesia Yesu e mana o miro tato lu nga fale nganga o le lu nga ila le nganga le I o le nganga e le ni o mai mo tu si el melea o lo tato fa longo ile me o le fa mai le nganga pa ia tau te faia tau te le fa longo o tato wa tato loto e tau te fa longo ile nganga pa ia o le atua e fa longo la tatou me fa mai le nganga le tu o na tatou fa fita u tele e sa fa foi pa ia tatou pa tatou le langona le leo le e se fia e se não ngai tu na naulo no loto fia fa longo le leo le au e la mai fa fonga mai mas fo tatou au e não fia fa longo le leo le ko angai le upo le tu fia inu tala o ta vita mai o fia inu lo nganga ia te oi a e fia inu e te inu manie
Ele ma fai foi na saure nga pa ia ma elangona ina pe ale ai so tato mana onga mo ia. Ai nau le nga pa ia. E ke fara ko ngopise leo esel mena sa ko le lope ke alu la ko pe. Sorry, oi lenga fai mai. Pois ga fa pe o fa longo fa mai pe ia fai mai se sia o ke la. Pe ia fai mai se o lenga pa ia nga fa ku oi. Pe ia fai mai se sia uri o ke sauri o le ke mai ia. O le ngang pa ia ngau fa ko ke o ke alu. O ngai manga o mia sa inga so. Hallelujah. E fo so ne le mana o mia mai ne va va te fa la fa la Australia ka kangi mai le telefoni mai Australia. Tai minei la fa tau tongo stinale o ta alo le o kan ko ku no ka ko pens. Ta alo Augustino. Hallelujah. Ia le tua. Te loto anga lulu la le nga. La mese se le mai. O le ola fa va. Ai la ngona se me mai le nganga me ngai kau ke o. O le tai inga nga le nganga pa ia o le atua. E o foi ninga ruanga. O le fasinonga le atua e ala lona nganga pa ia tau te sava vali e fatinonga nga ruanga le atua. Me la le fai me le fiong pa ia le atua. O se lui la le nganga. Fia i mea tau nganga. Fia i mea tau fale nganga. Fia e tatalo e fia e le upo e fia e mafuta. E fia fa soa o lona mafau. E o e longa mafau. Mafau ai e fale nganga. Te lole, le tangata fole le nau i me nau ia. Le lau tu fatu, te mi o whaingaruanga. Ia e ila, awarungi e whaingaruanga. Ai le uma. Kusa o ke sau ngi o ke moe alo mafau faula e aru pe whawhenga so o le menga ngor. Wakua kai so o loa. E sta ngata whaingaruanga pena. Ia te au ia mala o whaingaruanga, umar ngaruanga nei, a leile i uma o manava o tari te manava. O ke anu lo fale o mafau faula isi me so. O leo kau mafafau penga o mafafau le ri pere. Na o tanga te whaingaruanga wha penga. O le ale por kalame o le asol nei, o le ale por kalame tae ao. Ka ke alua ka whaingaruanga, ka ke laku pingin me leon ka mafafau iei. Ka ke moe le po, ka ke mafafau o le mele so ka ao. Ka ke moe lisia so o le mele so o la uwaenga wha pēn. Ai mai se la kai foi ka ke la ko fai a we se me o fale con ka ke moe ka ke mafafau ise fofo le mele o kup. Aka ko mafafau na fa penga fo le tua. Mafafau na upu mai sala mota vita meditate le upu le tua le. Ile au fa ngata ilo ina. Ile au ato man po. Fai le ko o le au ato man po. Meditate the word. Ile au maripo selmanga ya o la le tau o no sai lu la lenga o le ola fava ka ko mai mo mai ainga o le tua le ai se le fia le ola fava va o le ola fava va tau te sele ina ua tatou lu la lenga vai fa fonga mai le kale si Yesu o le ola fava va o le mea lofa. Eternal life is a gift. E le fa pe e fai ka ko se ngaruanga inga ia fa mamuru mai ele tu le fa va le wa umanga ia ka penga o le me alo fa fo e fua ai o tatu ta penanga mole uru fale ia le ala le no tatu ta ngofi lu la le nga a fa fonga mai fo le ingo le tu le nei tai e manga o mir tatu lulunga fale nga Lulu le upo le tua, ngā wai le upo le tua, ola le upo le tua, whaatino le upo le tua. Te le tangata wale lei le upo le tua, ai wheo le practical side. E le lei pe a karangoa, ai le lei pe a whai. Taimine o mga o miang kanga ka whai. Ono I le ta otori tatou tau I o le ola e whaava. Hallelujah. Le se foi le mea le tatou amatai. Ia I loa alofa. Te loa sos tangata o le li alofa. Lofa le nganga ua whanu. Alofa le nganga ua whaava I mai. O le tatou ngaruanga o le aapatu mau mai. Sefe le nganga mai le mele ia. A o lea tau te mata I le I whai upu lea o le ki lea I totonu o le mata upu e ono o le tusi lea karatia. O selu au nei fase ina tatou o le me mua le ia au ngai fase ina tatou e fase se ina lo tatou o tatou ma fau I folava o tonu masao ale lo se
Mele le whai mai perfecto Isaia. Whai mai o tangata ia ua lātou mawhauwhau ua le lei le mea leanga. O lātou wa ai le mea leanga ua le lei. O lātou wa ai le mea Somalia wa ona. Me whole a tātou wa ai le teimi nei tangata. Ai o se tangata e ola ele angasala. O lana vai tau ua maangai al mele ia. Ua le liu o tangata. Ua avea le mele anga ma mele lei. Ua avea le mea Somalia mea ona. Ua tu whawhea ngai mea uma. A o mele mana o mia. Mana o mia alu tātou lulunga whaleanga. Ana pongi. O le ana pongi. Ele o se ke unga o se fika o se tangata. O le ana pongi. O lo tamu whaia ke sen singa mai langona ina le anganga pa ia o le atua. O le ana pongi, o le ai o lo tino ai ai lo wanganga. E a ngā foi le mele wo o le utana noa au yes tangata fia ana pongi, haleluya, ele o se ana pongi. Foi le o tele o le masani o mene o na pongi sata wawa ai tai iai. Tele lo nei teimi po al me sa va ia uia e umolo fa mausa na pongi no ta vai lo la ia wo tangata e sala lau sului wo tangata e vele vau wo tangata e faila to fe au ia mati tiro ana teimi po tai ta se fia ia atalo sulu ia o mai wa kar ke me anga pong ana pongi e tulu i faingo fe au e anga pongi la ke me kala pong sulu ia fa le ala ma ka ngala vala vale ia sa fa ilo pai pai holo vai ko po ka se fia ia nga umalo na ia mai lo fai ele ai ma se winga famone mole ana pongi o lona winga ua ana pongi lo tino ele fafangaina a o lo wanganga ele ana pongi e ai le upo le atua a to fai la sa ana pongi a o to fanga lo tino a e sa fai lo le upo le atua fai tau su e lona winga le ua ai lo wanganga a ua fa sala lo tino ele ai me nga ka o le pongi. Me foi nga ista ngata foi le sa o pulo le breakfast. Wa break lo fast. Hallelujah. Ele fa fanga ina lo tino a ua fa fanga lo wanganga ile upone. Te le la ana pong, wa ana pong le tino, to ana pong to mananga. Fa ko ai foi nga o le kai me ai le tino, ai lo ai le la varkingo, ala e mo le ale nganga ile ai la so ako. Pes fululu ku la o le anga pongi, fululu tu la le air tino, fululu tu la le air anga. Aya ana pongi ai ele fanga tino fululu tu la, ai nai ai lo nganga ele tai tolu tu la ma e tango upo le tua, ngai e ingo kilo wanganga e tina lo wanganga e lancho lo wanganga, ile afionga le tua. Langa fa pe ngar fanga ino tanto wanganga. Amen. Te lo me air tino. O le nganga o tangata, e tai pei o le manava tu lou lava. Le ala ngā o le manava, o tātou manava na whai tātou i le atua. O le wahenga nā ea, e tuu uma i ei tono tātou me ai e tai testa ia, me ai mato e sapalai mari tiu na lenga maa losi kingo. E le eino se me ai kingo fisira kua whai mai, o le koe saho se me ai. A si i re lima o le whapena, nungo kori whapena. Aisea, le eise me ai o saho. O le nganga o le mangava. Tu ia me ai e koe whaaso mai tino. Le au ngana o tātou wanganga. E tu ia le upo le tu e ma lose lo wanganga. Say amen? E ai le upo le tu e tu ia tonu le upo le tu. Le whai mai tā vita. Mai tā vita o te teu laua fionga. I lo loto means o le anganga. Ina ia, ne te ia wanga sala. Whanau o le tua. Te lei o mana o mianga i tātou o le vaenga le. A tātou wawa i atu pe whapea. A mo maka upu basics me i o kakau wo ilunga i maka upu me o senior class kakau. Ne ai o basics e kau ki hoi le o le whawawa. A o ina tātou le vaenga le. Ina ia ma whai o tātou lulu la le anga. Praise God. Whanau le tua whenai te le tātou lulunga. E le fa peo la le lulu tino le ai e ese a me fa le tino foi le lo tato o ai ese le tino le i o le fata tau le anga sala fata tau i me ma fa fa le tino ye o le stanga ta anga sala no ma fa nga sa fa va pe ma si yo fa pe la ma fa fa ye su le lo le ma fa vangala
lulu la le tino o le me pala lulu la le nganga o le ola e whaamava whaamarusia tātou la hinga o le atu I aune I whapea o le whaolatanga o le ola I la le nganga mātutua I la le nganga le o tau atu le amatanga so o tātou me whai e o le tātou tau tala o nai te lulu e o le tātou ngai ngoinga nai te lulu e o le tātou me whatino actions nai tau te lulu e iai le aso e tau te sele mai ai pe foi ar tau mafa a whai mai fo mai te sar me lolo uskai fo mai whai lo kua o sao le lei aso sar ka usam me Somalia uskai aisa lange mai el tino o ska ka mai fo mai sa me Somalia so e ka kurs pung suka li puki a fa fonga mai stanga tale o lo tau si lo na tino fa mole tau si nei lo tino o ska ka o ko nga ma fa fo fie pot ka fa ko fa mai se ka ko fe ki uma lava a vai ke o kere I fa tau no ina vala au le tu lo soifu lulu la lo na tino sele mai me pala lulu la le anganga sele mai le ola e fama ia to anga fa mangalo e intanga ta lo to fa mangalo la lo I for falene to anga fa mangalo ke le mo fa mangalo e ka ngaka ele mfa ia kupe fa ka ua ai o ina e mau ai le ola e fama Hallelujah. Ele anga mo le loto le fa mangalo. Ka fora aka mai ala akinguko. Ia aka fafo ia saako. Say amen. Ia faliure o ka fa mai aka ia. Aka mo ia fafo. Fata se mato. Wa vai ne ia ko fai nei lo ko fa kula lo o le pe aka ngeri. Taua ia langa leanga o so stangata lulu me lo loto le famangalo o ka wa e ko kongo territory ki apolo so stangata loto le famangalo wa e fe alu wa ile territory ki apolo ele hanga kele mo le loto le famangalo langa ye nga afianga e ia le tala lo fia ia e famanatu mo tangata fe alu wa ma le loto tinga fa na mai le loto le famangalo ona o le loto tinga ma fe alu wa ia la ia le ke lo e mai le tangata e alu elo no tino wa iska fa penga o vai alo kingo o ma ko nga fa akare uma CT scan uma W scan uma ko nga scan ese ele maua ai suoi fonga o le loto le faamangalo o le leanga ia tala fataitai o le auso to o lua fasiote le stama ae tasi la tama mafua mai I le loto le faamangalo lua tausanga o kifa le skama I le ika le skama lalan men whanau mai ai o le fasiote tangata kasir kama o le auso ai fasio ke lesi mafua mai le loto le famangalo le anga io loko le famangalo a fa fonga mai fu se loto le famangalo fa ku sa o le tai au ne le upole tu e ke mai e te mai loto le famangalo ai e ke au le le loko famangalo e au le mo tangata loto famangalo a tangata loto le famangalo e fiu ka fa sang aka au le ye aisa langa le ile me o onga le kupu ko kong mole ha o ona lua ka usanga fe lua I absoloma le ika ya amanono ngo folo mo faile plan le la fa ka ko paki ai va ai le fa ko ngwa kama le la fa ka ko paki e ke va ko ke va ai ko lo onga amanono pingilo ia fa ia paki fe ingola wori va ku ngwa makua ia ko I o nga ma ngongo va mai lo ma absoloma pingi a o uso ke lo em fai ka ko ngofo ko ngo ka ko la uso e ke me fero ele se lua ka sang ai fa ka sang e fai ka ko la uso ele tu fa la nganga tau la uso osia
kasi le whaau to le whaau kama kau keo mai ei ole to ala whanau ole atua. Whai maia, mai lana upu olona fina ngalo na whanau ai tātou lana upu. So wakako whangangau uma mai ana i le upu, ai este ngata loto le whamangalo, ngai ke lulu ua le oti. Kako le ainga. Au e whafonga mai e tau maua oe i le meo le loto le whamangalo. O Absaloma. Lua kausanga whera, oke ofo fōri nge koe ngā loko ngā maaari. Eo ke loa lai ngofo mai le si au le lua vai asu. Talo fo leo tua mai whai, e leila se me whapenga ia. Sekia. Ka le sia Yesu, o le fatu e toto, o le fatu fōri nā e sele sele. A e lulua lot whamangalo, e ke sele selea foi whamanu yanga le atua. Ai a o mai lo tātou i unga, tau te sele sele le ola e whamavau. Taimi nei a o ola ma e soifua, lu la le anganga. A whai mai le anganga pa i o le atua, loto maunalo, that's it. A whai mai le anganga pa i o le atua, loto whamangalo, kaku o i ngā. A whai mai le anganga pa i o le atua, whamalosi, kaku o i ngā. O le alava le me tai e tātou le anganga o le atua. E ala mai lana upu, ia tātou stai e nā. O nā ta oto i nā le ola e whaama. Ia, a whai fo i stangata o loto tinga. Ke ofo ngā roki ngā au anu le lua asoa. Pe kasi le aso. Vi ia le alis kakang ki ngā au le koe le o au se lua kausang. Ke le lor ngi Absaloma pola ngi koe ngā loko le whaama ngā lo lua kausang. Ia o tala Yesu, va mai Yesu, whawhianga whamangalo mai, whawhianga ngalanga mai lo uso ia umo whamanga, whawhiku. Mai Yesu, o kere whea koe oe whawhiku. Ai au te whai atu ia te oe, whaafitu ngā fulu ni fitu. Longa winga fiku sa fulu, whaakele i le fiku. A fiku sa fulu whaakele le fiku. O kausanga osol ngi, ai ova kwa iau whamangalo i lo asol kausanga ngi. Tau se lau ono sfuma le ono aso tau sanga nei a. Ai a whaatere lau fitu se furu le fitu. Wa ova mamawa. No ingai marnge kausanga e whamangaru. Ko alua kausanga koe whamangaru. Ko alua kausanga koe whamangaru. Vai, ai te sele mai le ola e whaamama. Amen. Ai a whai e loto le whamangalo. Wa e sauni le mai. E langa sao. So ska ngaka loko le whamangalo, ngai ke lulu e ke sele inga le mai. Ia, lava le mo tātou, whamanu i tele le atua i le tātou ahinga, o le whiau mo tātou ahinga i le pōne, i le tai haune nei. Ia, tātou i loa, o le whatu toto, o le alava se mea tau te lulu ina, tau te tuuar palapala, o le mea whauna tau te sele ina. Me lea, whamarosia tātou le tino ke riso, tātou ahinga tupu, o le malo le atua. Ia tātou whai tete se whatu e toto. Tātou whai tete se whatu e toto aisia. Langa e le sele ina e sisi, e sele ina lava e ha. Ia sao laululunga. E fua lau selenga i laululunga. Ia tātou sele ina le ola e whavau, ai leo le me pala. Ia whamanu ia mai le atua se o tātou ainga nei tai au. Whamawhanawhana ina e tātou leo. Ia saungi anu au pe o koe lifi o i runga fōle le. Hallelujah. Ia. Le mai le atua, ia vi ia le atua tātou tūlai whatasi mai.